Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Semoga kita dalam keadaan sehat walafiat, amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, untuk menu mukbang kita kali ini di sini saya punya ayam bakar rica teman-teman. Ini bagian paha sama bagian pinggulnya ya, sampai bagian pantatnya teman-teman. Wow. Oke teman-teman, jadi langsung saja ya. Ayamnya kita taruh di sini. Mantap guys, kita sorong sedikit mejanya guys, biar kelihatan. Mantap. Oke teman-teman, kita geser dulu ya piringnya. Terus untuk kuahnya di sini saya punya sup ya, laksa teman-teman. Oke teman-teman, kita siram laksanya ke sini ya, biar lebih endul. Ini sup laksa teman-teman. Terus saya juga pakai ceker ya, lebih mantap guys, biar tidak terlalu kering nasinya teman-teman. Oke teman-teman, kita geser dulu seperti ini ya. Oke teman-teman, sebelum makan kita berdoa dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah teman-teman. Oke teman-teman, kalian jangan lupa ya siapkan makanan juga biar kita sama-sama makan. Mari makan teman-teman. Ini kurangnya itu teman-teman lalapannya. Di sini tidak ada lalapan teman-teman, susah ya. Palingan lalapannya juga cuman bonte ya, cuman timun. Mari makan guys. Ini ayam bakarnya. Wah, ini bagian pahanya ya. Bismillah, kita aur dulu seperti ini ya teman-teman. Bismillah, mari makan. Bismillah. Mantap guys. Gede sekali ya. Ada kusun teman-teman. Bismillah. Mantap teman-teman. Bakwa ya. Ini dulu ya teman-teman. Temannya guys.
Bakalnya merah sekali teman-teman. Terus sambal guys, biar lebih endul. Untuk ayamnya saya pakai ayam kampung ya guys, terus saya ungkep dulu, terus saya bakar. Kasih kucingnya. Duduk. Mantap guys. Endulita ya rasanya. Ini rica teman-teman, pedis ya. Kalau yang tidak percaya, langsung cek aja ke sini ya. Karena saya di sini tidak pakai rica keriting, rica besar, tapi saya di sini pakai rica kecil-kecil ya. Orang boleh bilang itu mari tadi di teman-teman, yang pedisnya terkenal ya. Bismillah. Mantap guys. Ayam sama kulitnya guys, mantap.
Kalau untuk lalapannya teman-teman, di daerah saya itu susah. Seperti pete, jengkol, itu susah dapatnya ya teman-teman. Kecuali di daerah Palu itu mungkin banyak, tapi kalau daerah Bol itu kurangnya teman-teman kalau untuk pete sama jengkol. Di sini palingan cuma timun yang banyak. Tapi guys, saya makan secukupnya aja ya guys, takut makan banyak soalnya timbangan semakin naik teman-teman. Udah mulai kenyang teman-teman. Sisa bagian pantatnya, bokongnya, bokong belakangnya teman-teman. Kedua, pahanya itu sudah habis ya. Alhamdulillahirrahmanirrahim teman-teman. Ini meskipun tidak habis ayamnya, ini sisa bagian bokongnya, pahanya sudah habis ya dua-dua. Ini nanti dimakan di luar video aja teman-teman. Oke teman-teman, jangan lupa like, subscribe, and comment. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.